Stille Nacht, heilige Nacht, all die schläft, einsam wagt, nur das treute, hochheilige Paar. Hol der Knabe im wolkigen Haar, schlaf in himmlischer Ruh. Schlaf in himmlischer Ruh. Stille Nacht, heilige Nacht, hatten erst kundgemacht, durch der Engel Halleluja. Tönt ist Leid von Vernunft nah, Christ der Retter ist da, Christ der Retter ist da. Stille Nacht, heilige Nacht, Gottes Sonn, oh, wie lacht, lieb aus deinem göttlichen Mund, da unschlägt der rettende Stund, Christ in deine Geburt, Christ in deine Geburt. There's other verses I could do for that, but that's Stille Nacht, traditionally performed in guitar. You know, another one that I always liked doing, and I had to pull out my old 1934 Oxford Book of Carols. Oh, by the way, my Springerly, one of my Springerly rolling pins, I've got seven. Anyway, so, it's nice because Asta grew up in Germany and it turns out that we make Springerly the same way. And my tradition has been in the States for over 100 years. So, anyway, this one is another Deutsch one. And I can never, I can never get this one right. So, Es ist ein groß entsprungen Aus eine Wörter sagt Als uns die alten zungen Aus ihr Segen die Art Und hat ein Blumenbrot Mitten im kalten Winter Woll zu der Halben Nacht Okay, that's all I'm gonna do on that. Sounds better with everybody else. So, there it is. Happy Solstice y'all. And I am going to quit this and let's see, I've got a few things going on. Nerve. Yes. Some of that. I don't know if you guys can see outside, but anyway, that's about it. Love y'all, I'll see you later. I'll see you later. Bye. Bye.